Hola, estamos aquí y hoy vamos a jugar Minecraft en este video de Minecraft. Porque vamos a jugar Minecraft. A ver, 1.19.51 versión 4. Ay, ¿qué es esto? No. A ver, nos vamos al mundo Takataka que había abierto hace unos días. Bueno, hace como 100 minutos creo que lo abrí. Y se nos está cargando el mundo, y en lo que se nos carga me voy a mutear. Bueno, ya nos cargó el mundo. A ver, Michis, ¿dónde están los Michis? Ay, mira, acá hay un Michi. Ay, es que todavía quería armar unos Michis, pero nunca se dejaron querer. A ver, Michi, ahora déjate querer. Uy. A ver, Michi, ahora sí, déjate querer, hombre. Ay, gato. Toma. Listo, y es mío. A ver, quiero tener un mini Michi. A ver, ¿dónde estás tú, otro? Tú, otro, ven acá. Te quiero mal. Déjate querer. Déjate querer, déjate querer, déjate querer. A ver, déjate querer, Michi. Michi. A ver, ¿dónde está tu botón de domar? Voy a saltar encima de ti hasta que te dejes querer. Te ataca en la pared mientras yo te alimento. Que no sé cómo se hace, tengo que mirar la cara del Michi. Pero, Michi. Ay, sí. Hoy tengo que estar acá. Oh. Ay, me estoy comiendo mi salmón. A ver, Michi, ¿cuánto te vas a dejar quedar? Alimentar, ahí salió. A ver. No, Michi. Miau. Michi, déjate que... ¿Tú qué oveja? A ver, ya, por favor, Michi. ¿Sabes qué? Me voy a cambiar el pescado. Me lo voy a cambiar a bacalao. Al bacalao. Bacalao. A ver, Michi, a ver si con el bacalao te dejas. Ya que va un buen para tener al Michi. Ay, pero Michi. O si que eres tremendo. Ay. Michi, ven acá. Déjate querer, Michi. Michi, déjate querer. Michi, déjate querer. Bueno, pues creo que hasta aquí ha salido el video porque el Michi nunca se dejó. Todos los aldeanos vayan a sus casas y aquí me despido yo.